Kogono tongo, swkal silir nangkhe swkal mwtai rwui mui bok khe hamwi thango. Phiya sago kok mwtai kwrwi borok bwkha sitrarokni nasikmung hamyao kwlai khe kaham phano hamya wngwi mwranwi ma thango. Abo hai kheno ajimungni lamao phonani bagwi kuai lwng swlammani bwkha sitrarokni mokolo kwlaiwi swbai kwlangjakha Khowai Hangkor Champahawar PS bai khopjak Onath Chaudhary kamio miya hor kuthukma jorao takhuk Shakti Debbarmani. Ajimungni lamao themrang bororok bahai bahai khe kebengkha sawi khna rwkha khoroksa rwngnokni phwrwngnai wngwi ajimungni lamao himjak takhuk Shakti Debbarma. Mo hwnkhe iko tini thanai horni tei 11:45 omo hai time rogo. Hwnkhe pothomo khe kisa kisa khorang to hunu hunu khnakha. Hwnkhe o hunu hunu khnama bai to sorogo to road hinwi onek borok to laio phaio. Hwnkhe omo bai to chongmaya, swkango omo haio lai lai tongo. Hwnkhe jokhon tei phung ai ani masong nukha, omo hai kuai rok wngjak, khitarjak, thakusung borok wngjak, bera rok wngjak. Hwnkhe ano khobor haikhe borok, erpore ang phai, nong phaikha iko mo hai swbaijak. Hwnkhe mo khai iko prai 1 bosor wngkha mo chara kaimani. Mo chara bo Gorong tlani twi ang kaimani. Je omo hai je wngkha borok no je hunu hunu kok salainai rok kok borokni khorang rok le bodo buji. Borokni khorang tong khe chwng bujiya. To tabuk tamo hin sanai, nubo nukya ba khorang bo buji manliya. Hwnkhe abono uansugwi tongmani sana hwnkhe bo abo sanani mane satokya omo hai khe. Hwnkhe omo hai ang sana muchungo tei kaisa kok, oro je ang to je kaikha, mo kaimani phole to ang kaisa uansugwi kaikha je mo kaiwi kaisa swk phalwi da puisa wngwi mano omo hai kaimani hwnkhe tabuk chwng hotat bai omo hai wngwi thangkha. Hwnkhe abo se chwng tamo khai unnoti khai manai chini borok ba chini dopha, omo nang sana muchung manta. Ang kunu gwdaljak kwrwi, ang kaisa rwng bedego phwrwngnai se. Ani school kai Tokchaya SB school. Bwswk rang morok rok nini omo khoti wngkha na je tabuk je Rangni mari hwnkhe kai oro kom 12-15 ta aboni upor wngmano. Hwnkhe aphuru to 20-25 taka gota hwnkhe tabuk to mo paina thaka hwnkhe tei kainani je khorcho tei berani je khorcho hwnkhe abo to teibo nangmano. Tabuk onuman khai ba ekta khai sana hwnkhe romdi tei kamla khorcho ba labour khorcho romwi 1000 romdi. Keding seding omo hai khe. Tokha mator to kaimiya. Bono labour nangnai, gari ni keding nangnai, omo hai nangnai. Bera rok wa paina nangnai, oro kuno khaina thang khai onek khorcho phaio. Hwnkhe omo salsa bai ba horsa bai se meeting thang khai, omo belai belai kheno bwkhao omo phaio, kosto phaio. Mano man phaio. Omo hai khe. Ono somoi kota thwi wngya khe obo jaga ni bepar rok. Kisa misa salai walai hamlai thango. Hamlai man bo baluk thangkha. Hwnkhe tei kok rok salaiya. Ahai phano borok no bo chwng silchai maya. Bahai khe silchanai nubo nukya. Sibo, mane khorang bo bujiya. Omo hai samung sitra khlainai rok le nwng joto nini bwkhakni twi nwng tamo rok kok kwcharna muchung omo hai khlai Ang kok kwcharna muchungo, omo hai jodi no khai tong hwnkhe chini mane amchai, aboni bisingo dopha chwng bahai khe sakao kai thanai. Hwnkhe omo hai khai ang jodi no kaina thang tani hwnkhe omo hai kwcharo kebengmung phai thango hwnkhe omo hai khe teibo tola kwlwk thanai hwnkhe bwkha bwchaya wngnai. Omo hai. Hwnkhe oro bo teibo ang sana muchungo, omo hai khaina thang khe kaisa borokno manosik babe chap rima kwlaio, kosto rima kwlaio, omo hai ta. Hwnkhe tong kosto tong thang khe samung khainani no onek kebeng thango. O jaga nini je oro tini kuai tei thabuchuk chajaknai, omo bwswk rokni khoti rok wngkha na, je nwng o kaimani bwswk bisi rok kakha? Omo bisi hwnkhe bisi kaisa wngkha. Hwnkhe bisi kaisani chara, hwnkhe omo chara kaham wngwi se musuk phano toro. Hwnkhe bwkha soman khe torya. Hwnkhe o bisingo tabuk bera rok to nangwi tongo. Hwnkhe omo hai khe. Kebo bai mungsa walaima kwrwi agio kisa kok banglaikha hwnphano hamwibo thangkha. Horni damchisa soti brwichi ba tamani jorao borokrokni khorang khwnakha, haiphano bachai nailiya tei aswk wngglak hwnwi khakamani, phiya phung ai khe kuai swbaijak mankha. Haini bai keboni phasing yasi suriyawino takhuk Shakti Debbarma kha khammani kok kokthumni bisingtwi sawi khwnarwkha.